ene nthĩ ma ndũa ya Mũmonĩ na ala matwaanie na mũtitũ wa Mũloonĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni nĩ kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS mavetangĩe nyamũ mũthemba wa ntheeũ kana nthang'wa na ila syĩthĩĩtwe imanangĩa syĩndũ syoo mĩũndanĩ. Ekali aa measya kana ta methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ ya kũia mĩũnda yoo, mayumbũla kana lĩu woo wavĩtw'a nĩ sua ndũvĩtaw'a nĩ ntheeũ. Titus Makau na maũvoo asu. Ene nthĩ aa na ala matũanie na mũtitũ wa Mũloonĩ maweta ntheeũ ita syĩthĩĩtwe iithokea mĩũnda yoo na kũmanangĩa lĩu ũtanamba kwĩana, na kũmatia mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa kumana na ũtalo wa ntheeũ kũendeea kwingĩva mĩũndanĩ yoo. Tũtũanĩe na mũtitũ wa Mbooni vaa Mũloonĩ, na kĩsio kitũ kĩtawa Mũumonĩ, vala ngumo ya mũtitũ wa Mbooni wambĩĩe. Na nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mũnene vyũ wa ntheeũ. Twaĩma mbemba sitũ, ntheeũ iyũka syambĩĩaa ũkaa syavandwa, na ũndũ sianĩte nĩw'o siĩte, ĩndĩ syamesya tũnyalulĩ iitũlanga. Na ĩndĩ syĩya mbemba ũkethĩa syaya ta iwa. Wasisya nzũũ mĩũndanĩ, syĩova ta mũndũ ikasua, na mboso niũsua. Na yĩla twamina kũvanda, ndwĩsaa kuma vau, o na vai vandũ wĩsa ũthi, o na ũteũthũkũma nĩ kũthĩna mũno, nĩkwĩtha yu kĩu wavanda ũtakĩkethete, ndyĩsa ona mũuo. Yu aa maitũ meumbũla kana nĩmethĩawa na wia wa kũvithũkĩwa nĩ ntheeũ ii kavindanĩ kala mathi kũia mĩũnda yoo, na vala malasimĩkĩte kũthooa vanda nĩ kana kwĩsiĩĩa, o ũndũ ũmwe na kũia mĩũnda yoo. Mayumbũla kana nĩmaekie kũthi ũthaithinĩ nũndũ wa kũnyamaaw'a nĩ nyamũ ii. Ntheeũ isu nĩtũvandaa mbemba, tũkavanda mboso, tũkavanda nthoko, na tũyonaa mwĩkalĩle, na ndwĩsa ũthũkũma kĩvalũa, tũthĩnaa mũno. Mbemba, ntheeũ isu siendee na ũya mbemba sitũ na nzũũ, na tũikwataa kĩndũ, na ndwĩsaa kũthi vandũ, ona twamũkaa 12, na tũkasĩsaa ĩnũka wĩoo o saa 12. Nũndũ kuma kwakya vai vandũ tũendaa, kwendaa ũtuka twĩ mĩũndanĩ, na wĩsa ĩthĩa tũitonya ũmantha. Tũkaĩma, tũkakosa kĩndũ tũkwata, na tũiũthi wĩanĩ. Kĩlĩko kitũ kĩ mĩũndanĩ. Yu nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ĩmevetangĩe ntheeũ ii. Ndiĩkaĩla KWS ĩtwĩtaane na nyamũ ii siũtũĩĩa kĩla kĩndũ. Nĩkũlya silikalĩ, mũke mũtũvetee ntheeũ ii, itũthĩnĩtye mũno, ona tũikethaa kĩndũ. Ndilivoti ya vilingi wa mavũũ kuma mũtitũnĩ wa Mũloonĩ, sub-kaũntinĩ ya Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau.